Allez, je me lance. C'est vraiment gentil d'être venu. J'en suis encore à peine revenu. Voyez comme je fais des rimes riches, on dirait du Hervé Akrich. D'ordinaire, dans une assemblée, je suis plutôt du genre à me planquer. Mais aujourd'hui, c'est pas pareil. Vous m'avez prêté vos oreilles. Et ça, j'en suis vraiment flatté. Il y a tellement de possibilités de s'occuper jusqu'à l'heure du lit. C'est ça que vous avez choisi. Le stylo qui bave sur ses contemporains. Dans un stylo pignâtre, je crois bien que ça donnera rien. Même si je voulais chanter l'amour, il se pourrait que je vous conte mes mauvais voeux pas frais du jour en une chanson nauséabonde. Comment ça fait, comment qu'on sent? Est-ce qu'on mise en anticipant sur les futurs marchés de l'eau, de la sécurité domestique, de la circulation de l'info et même de la santé publique? Qu'enseignez-vous à vos enfants? Lisent-ils ce que vous leur réservez dans le nom gravé sur les dossiers des bancs de vos écoles privées, dans les clins d'œil de vos banquiers? Regardez un petit peu les gens qui peuvent pas joindre les deux bouts. Constatez comme pour eux l'argent n'est pas tellement un mot tabou. Soyez au moins décomplexés. Pas la peine de faire vos chochottes. Arrêtez de vous pincer le nez. Ça sent la merde. Mais c'est la vôtre. Merci beaucoup. J'avais même prévu un sous-titre à cette chanson. Je trouvais ça rigolo. J'avais prévu de l'appeler aussi « Les kiwis dans nos gamelles ». Ah non, ça marche pas. Là, il y a un truc, parce que ça marchait bien l'autre fois. Je m'égourais de fruits. Non, le vrai sous-titre, c'est « Les litchis dans nos gamelles ». Ça marche beaucoup mieux. Ça marche beaucoup mieux, effectivement. J'ai le stylo qui saigne pour tous ses congénères, être dans un style obscène, pseudo-humanitaire. Choisir de ne plus taire ces mots qui m'envahissent. Libérer mes sphincters jusqu'au moment propice. S'envolera un gros nuage épais. Au sol ne restera qu'un amas vague et laid. Beaucoup de peau en trop, des surplis et des rides. Chiffonner sur les os de ma carcasse vide. Las d'avoir trop pesé, tout moi s'apaisera.
une drôle de rosée, des peaux visqueux et gras, arrosera la terre d'un engrais bénéfique. Généreusement offert en dernier don. J'ai le stylo sensible, prompt à vous émouvoir. Dans son stylo ostensible, préparez vos mouchoirs. Des fois tout seul au crayon de mine, je gribouille un truc et j'imagine le petit effet que ça va vous faire. L'effet salaire ou l'effet mère. Je me dis qu'en écoutant mes vers, vous vous direz: oh le joli vert, oh le bel orange, oh le beau violet, comme les gosses au 14 juillet. Par nous se met en place la belle mécanique, par qui la middle class perdure à l'identique. On n'est pas sérieux quand on est amoureux. L'amour, l'amour, ça fait parler la foudre. On n'est pas sérieux quand on est amoureux. L'amour, l'amour, ça rend tout fou, tout fou. On n'est pas sérieux. Aucune hésitation par stimuli tactile, nous mettons en action nos fonctions vibratiles. Les neuromédiateurs induisent un relâchement des dermorécepteurs par les alpha bloquants. Par conduction chimique, l'énergie est transmise au cortico-limbique qui gère l'hypophyse. L'émission hormonale des glandes exogènes vise la zone génitale sacro-recto-pubienne. L'effet en est multiple, vasodilatateur des tissus érectiles et lubrificateur. Soudain, l'afflux de sang dans mon corps caverneux me rend tout turgescent et gonfle mes muqueuses. Ton taux de phéromones affole mes narines, je dis come on, come on, juste pour que ça rime. On est pas sérieux. Comme tous les samedis soirs, c'est l'heure de mon émission. Mon puissant arrosoir accomplit sa mission. On n'est pas sérieux quand on est amoureux. L'amour, l'amour, ça fait parler la foudre. On n'est pas sérieux quand on est amoureux. L'amour, l'amour, ça rend tout mou, tout mou. J'ai le crayon de mine antipersonnel et sa pointe s'abîme à suivre le modèle. J'ai le stylo habile à rouler les lecteurs. Regardez bien sa bille glisser sur vos valeurs. Oui, j'ai la plume assez récalcitrante. Elle ne veut plus m'acérer dans la sauce piquante. Oui, j'ai le stylo tari, les palons sur mon nez. S'il n'y a plus de poissonnerie, je les ferai plus tourner. J'aimerais tant vous voir partir, un mélo à la bouche, des chansons à vous faire fuir, j'en ai plein ma cartouche. Même en poussant rectalement, il est possible que j'incube la chanson dont chaque extrêmement s'est mal parti pour faire un tube. La cuisine est traditionnelle, la bière est fraîche, les jeunes rebelles. Les bonnes recettes sont à l'ancienne, va femme vous mitonnera les siennes. À 18 ans, je te repasse le code, les mauvais tripes sont à la mode. De cambrai ou de fous-moi le camp, les jours où je me sens éloquent. Quand ça va pas, on fait aller, sous les UV, on se fait aller. Un petit dernier pour la route, pour les allocs et la petite goutte. Un gars sympa, c'est bien sympa, un type spécial, c'est un peu spécial. Chacun ses égouts, c'est parfait, chacun fait ce qui lui plaît, plaît, plaît. La connerie est hyper tendance et l'horreur est une évidence. Faut-il sentir le revolver pointé entre nos omoplates pour voir que tout est à l'envers et remettre les choses en place? Faut quand même faire un gros effort pour se dire que nos vies se valent, trier les raisons et les torts et finalement trouver que dalle. Thank you.
mi-novembre à fin décembre, y'a que des vendeuses en uniforme. De mi-novembre à fin décembre, ça travaille en bonnet difforme. Un Père Noël intérimaire cache dans son dos sa cigarette. Sur la photo avec le maire, on voit dépasser ses baskets. Oh non, la vilaine crèche qu'on nous impose avec son petit Jésus qu'on berce. Payez, c'est la moindre des choses, par votre chambre du commerce. De mi-novembre à fin décembre, devant nos commerces urbains. De mi-novembre à fin décembre, c'est le cas de le dire, ça sent le sapin. Le pic du nombre de suicides se rapproche de son meilleur score. Encore quelques journées humides et il pulvérisera son record. Je sens plus le bout de mes phalanges, ni mon cou qui s'enguirlandise. Je m'instruis du sexe des anges par ce que mes doigts gourmandisent. Mais ça veut rien dire ce truc-là. Je sais pas, j'écoute pas.